Déwi Cilik. Amin. Inggih, sané mangkin nglantur critayang titiang, Ni Déwi Cili, amirengang suara. Munyin guang keku kali. Mungguing suara punika suaran paksi guak sareng kalih sané gumanti piragiang Ida. Dadiannya wus medal. Uri kala punika raris wau pesan ipun Ni Déwi Cili medal saking pawaregan. Nyingak kanton guake. Kalih. Uri kala punika risampunipun wau medal saking perantenan, raris kakantenang paksi guak sareng kalih. Guake makebur ari. Risampune sida kacingak paksi guak punika olih Ni Déwi Cili, raris i guak punika makeber irika ring ambarane. Kaja kaung nénéng alung. Sané mangkin critayang mungguing pakebernyané i paksi guak sané luh punika wantah ngaler kainang. Ngajakangin nang né lanang. Duaning sané luh puniki i paksi guak makeber ngaler kaukuhang, sané lanang punika raris ipun makeber ngaler kanginang. Tan kocap. guake. Sami. Sane mangkin nenten kacaritayang parindikan guake punika makasami. Belang Ban tembang Durma. Raris kawentenane paksi guak punika, raris palas duk punika makakasihan sareng kalih. Kacarita Dewi Cilik sakasabda Inggih. Mangkin nglantur critayang titiang sakawentenanipun Ni Dewi Cilik saha ipun mabaosan. Nah. Masengi raka sami. Nenten wenten sios telwecanan Ida ring semeton raka rai sareng sinami. Beli beli sinami. Inggih, beli beli sareng sinami sapunika telwecanan Ida Ni Dewi Cilik. Sami mriki tampekan. Dong gelisang, gelisang palungguh beli, rauh sane mangkin mriki ring samping titiang beli. Wenten sabda kapiragi. Duaning sane diwau puniki titiang miragi suara sapunika uningayang titiang kadi mangkin ring palungguh beli sareng sinami. Guak nyarita maring luhur. Kapi piragi. Duaning sané mabaos diwau punika nénten wénten tios wantah I Paksi Guak irika ring luhur bercaritra.